17 सेप्टेम्बर 2025 नि हर प्राय 11टा दिगि हायो मुरादाबाद पुलिस स्टेशनाव कायसा अननोन नाम्बार बाय कल सकफायो। O कल unknown नाम्बार बाय कल खायनाय खरां गोलैतोदै खलायै बिनि बुमुं ओंखा योगेश खरां गोलैतोदै खलायै bo सावै दंग। Tei boroni para ओंखा मुरादाबादनि गुरेथा गाव o गुरेथा गावनि no योगेश no खरकसा ताखुक Shobaram tei bini khoroknwi bwsla bono bwtharnani bagwi referee tonglaikha hinui call khaikha police rokno. Tei Yogesh phone call sao bo parani no kaisa kabristan yakiba simalongo hwuijakjak dakti phaiwi ano rescue khlaina phaidi yaki borok naitugwi bwthari paisinai ano hinui bo khorang goleitodwi khlaiwi sakha tei police rokno help sankha. Police rok o mamlani kok rokno bujiwi akoi patrolling team rokno o kabrasthano rwwi rohoro. Phiaba aro belai kheno wanajaknai kok je location o Yogesh kabrasthano hwuijajak hini samani police rok arjagao thangwi naikha naitugwikha. Naimani yagulo phano Yogesh no arjagao manui liya. Je unknown number by police rokni thanio Yogesh call khlaika o number teisa haino hai police rok call back khlaika call back khlaimani yagulo o number ro switch off mankha apro hinkhe. Tei abo kahai khe borok call khlaiwi bo switch off rok manui tei arjak kebo no borok nukjakya wngmani bagwi police rok uansukha khoroksa swkjwng bai batpari khlaikha hinui borok teisa haino hai bokni jagao kifilai thanglaikha. Aboni 10 din yakheba 18 September ni salo police rokni thanio a parani no khoroksa borok call khlaikha teisa haino hai. Tei a borok call khlai sao chini para ganao kaisa kabrastan ewa kheba simalung tongo a ganao khoroksa borokni mangkwthwi klaijak hinui sakha police rokno. Police rok arjagao thangwi kaham hamya nainani ongkhorlaikha aro thangwi kubui no nugwikha kabrastan ganao khoroksa sinini borokni mangkwthwi klaijak. Hinkhe police rok arjagao thangwi logi no dog squad tei forensic team rokno bo aro nuhunwi naharo judge patal khlainani hinui. Hinkhe tabuk police rokni bwkhao swngmung achaiwi tongo je thangnai horo je borok unknown number by Yogesh bumungwi khoroksa borok call khlaimani bono chopadi help khlaidi hinui kabrasthano. Hinkhe o borok de je mangkwthwi manmani bo wngkhana hinui belai kheno wanajakha. Nakiba boya kubuni borokno Muradabadni o kubui gotna rokno norok khnamani yagulo norok bo belai kheno wanajaknai bahaikhe khoroksa bwrwi nitini Sakmotok no hambinani naiwi khoroksa borokni jaan no harinani nangkha. O gotna gotimani story no khnamani yagulo norok bo belai kheno wanajaknai aboni bagwi norok skip khlaiyawi o video no first to last soya sakjaratwi nai tongde haikhe norok full story sawi bujiwi mannai. Hinkhe phaidi bisi yang ayang kok sayakarwi video ni main point no twiwi kok salainai. Police rok jotono slai swkang o mangkwthwi no bini sinmung sinani bagwi para gana gini borok rokno kok rok sungo. Jephru para gana gini borok no o mangkwthwi je manmani boni photo no phunukgwi swngkha afro saimankha o borokni bumung wngkha Yogesh bini umor 20 bochor. Aboni logi je jagao Yogesh ni mangkwthwi klaijak mankha a ganao no bini mobile bo klaijak mankha. Hinkhe Yogesh ni je mangkwthwi no postmortem khlainani bagwi rwwi rohorkha. Aboni yagulo kheno bini ganao je mobile klaijak obono judge patal khlaiwi bo borok nailaikha. Judge khlaimani yagulo saimankha je thangnai horo je borok chubachu help sanui police rokno call khlainai abo keboya o borok no o Yogesh no borok no call khlainai hinui saimankha bini mobile checking khlaibaimani yagulo. Hinkhe thangnai horo kubui no saimankha o Yogesh bumungwi borok
kubui no bo help sanai no police rok no call khlaike phia ba wana jangnai kok hingke amase ajrao hingke yogesh chubachu sanbai mani yagulo police rok a hospital thangai naituk mani yagulo kheno ar jagao yogesh kse koroi kha hingke bo ataimo hingke biango thangnani nangkha phia ba last time call khlaimani jorao yogesh khoroktam borokni kok khurjaka jakao khoroksa borokni bumung kha sobaram tenbini khorokni bislani bumung khurjaka hingke no police rok bisiler yakaroi parani no sobaram tebini khorok noi bislano police station no nuhunoi to bukha borok khoroktam no jepuru o kokrok no tui sungo tei sawo apuru o sobaram kisapano koksinani soiliya ulta si sawo thangnai horo ang ani bisla khorok nei baise tongo tei kono jagao phanase ongkhoriya bono sabo bwtharka bwtike thika aborok no tui kono phano sawui manya hai hinui saka sobaram police rok no jepuru o kokrok no tui pusti khlaio jaspartal khlaio apuru kubui no sobarap thangnai horo nogo no bini bisla khorok nei bai hinui saimankha kubui kok aboni logi bini mobile location rok nai akoibo kubui no bonogo no tongo hinui saimankha tei aboni yakulo sobaram tei yogesh bumungui o borok kono phano atiwa laimung suklaimung eba hiyo kok salaimung abo hai kono phano lenden koroi hinui saimankha aboni yagulo yogesh ni je postmortem report abo ba sokpaikha tei ar jagao rijak tongo bono totra sebise bwtharo hinui tei sobaram tei bini khorokni bisla tongmani abo yogesh no bwtharya tei kono phano lenden koroi hinui police rok jaspartal khlaiui joto kubui kok saimanmani yagulo borok no bo bel khlai rihorkha hingke or jagao wanajaknai kok hingke obo se thuinani swkang yogesh to sobaram tei bini bisla khorokni no se blame khlai klango hingkhe or jagao kono phano se lenden koroi borok ni hingkhe or jagao bo tamni bagui borok no dosh renani nangkha tei bono asol bwtharnai rok hingkhe sabo wngkha tei tamni bagui borok no kono lenden koroi phano dosh renani nangkha oborok no tui norok ani part 2 video o nugui mannai hingke jodi norok part 2 naina muchungui tongkha hingke comment section o thangui comment khlai sadi part 2 hinui norokni bagui ang dakti no part 2 tubunani chesta khlainai।